Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakavinavinaka vei iratou na dau ni veiqaravi na Mai TV. Na vakavinavinaka vei keda kece eda dau nanamaki ena mataka nikua. Sema mai, text mai, qiri mai. Leqa cava tiko qori, sa rauti Jisu vakavinaka. Au veikidavaki tale mataka for the Noni Taukei speakers. I would like to take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. You may be joining us from your living room or from the apps of your mobile phone or from your office or from the comfort of your own home. I would like to take this time to welcome you, to also take this time to thank you for setting aside a time such as this to join us for the prayers, to pray for whatever problem that the people have, that they always text, that they always call, for them to know and the world to know that there is a God out there, that there is nothing that is impossible with him. Au veikidavaki tale vakadua vei keda na sa lai tu yani valagi. Lako vakaqito, lako vakacakacaka, lako vakavuli, se o sa lai tao tu na COVID-19, mai Merika, mai Europe, mai Asia, mai Australia, mai New Zealand. E vei na yasa ni vanua iko sema tiko mai, se iko na qai lai sarava vakamalua na porokaramu oqo, sa taura na gauna oqo mo veikidavaki ena mataka nikua. Au veikidavaki tale ga vei keitou na italatala, liga ni veiqaravi ena mataka nikua. Kidavaka tiko na bula nei talatala qase Tevita Dusilele ena mataka nikua. Sa kidavaki nomuni bula, na bula nei brother Christopher. Keirau na veivuke, keitou na veivuke masu tiko ena mataka nikua. Vaka na kena ivakarau, as usual, dau masulaki na vanua, na lotu, na matanitu. We pray for the church, we pray for the government, and we pray for the nation before we open the lines to take the text and the calls from each and every individual. I invite Talatala Qase Tevita Dusilele's life to take us to the first prayer point. Talatala Qase. Vinaka, da cuva ena masu. Keimami rokovi kemuni, dokai kemuni na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Talei e matamuni na Kalou na neimami dabe vakalomavata na mataka edaidai, ni keimami kila na imatai ni siga ni dua na macawa vou, ni vakavoui kina na bula kei na veika kece ga me baleti keimami na nomuni tamata. Keimami baci mai tiko tale ena vatavata ni veivakarautaki, ni veiqaravi, ni sa kacivi keimami oti kina ka lumuta oti kina na Turaga na isoqosoqo lotu vinaka oqo ena mataka ni siga edaidai. Keimami dabe ena mataka edaidai, keimami vagolea na imatai ni ulutaga sa tu e matai keimami. Keimami duavata kina na Kalou na kena nanumi na matanitu vanua ena mataka talei ni siga edaidai, ena kena yasana e 14 ena mataka vinaka nikua. Nanumi na yasana o Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, Ra, vaka kina na yasana vakaturaga o Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti ena mataka ni siga edaidai. Yasana o Kadavu, vaka kina vei Rotuma na Kalou. Keimami kerea ka duguca na nomuni dra me ra ubiraki kina ena mataka ni siga edaidai ena yasana e 14 ni neimami vanua. Ka nanumi na matanitu vanua e tolu, Burebasaga, na matanitu vakaturaga o Kubuna, matanitu vakaturaga o Tovata, ka vaka kina na kena veitikina e 195 na tikina. Keimami kerea na Kalou me ubiraki tale ga ena nomuni dra. 1193 na kena veikorokoro vakaviti. Keimami kerea na nomuni dra na Kalou me ubiraki kina ena mataka ni siga edaidai. Kena veiyavusa, na kena veimataqali, na kena veitokatoka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Mai na kena veibaravi, kei na kena veiulunivanua, na kena veicakau, na kena veiuciwai, na kena veibuca, na kena veiqoliqoli ena mataka edaidai. Keimami kerea me ubiraki ena nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. Ena neimami nanuma tiko na vanua oqo o Viti na Kalou, na vanua oqo me tiko kina na lomamuni kei na matamuni, me itutu ni yavamuni. Na vanua oqo o Viti ena mataka ni siga edaidai, keimami mai laveta, keimami baci mai cabora vou tale. E dua na siga vou, dua na macawa vou e tu e matai keimami kei na vula vou keimami sa vakanamata kina edaidai. Ko Viti, ko Viti me nomuni Turaga Jisu ena siga vinaka edaidai. Me caka kina na lomamuni, io Turaga, me vaka sa caka saka tiko mai lomalagi. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga na mate na COVID-19. Kena sa mai tu vakadua, sa vakaseyavutaki, vaqeyavutaki, vakawaicalataki ena siga vinaka edaidai. Mai na iwiliwili keimami a rogoca, keimami a kila. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami raica na tubu kei na toso ni cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni sa mai vakatu vakadua ka vakawaicalataka vakadua. Sega ni dua na bula e kau tani kina ena mataka edaidai. Na voqa ni masu ni nodra vakabauta na nomuni tamata, nodra dau masu tu na Kalou ena loma ni vula tolu sa oti me yacova mai edaidai. Ni sega ni dua na bula e kau tani ena mataka nikua, keimami vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na iubi ni nomuni dra keimami sureta tale ena mataka ni siga edaidai. Me ra maroroi, me ra tauvuloni kina Turaga. Ena mataka ni siga edaidai keimami lako voli na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Ia mo ni vakarokorokotaki kina Turaga ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na veika kece E koto ravita na iulutaga oqo na mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni vakacacabo kina na mataka nikua. E matata oti vei kemuni Turaga. Nodra dau cabe mai na nomuni tamata, era digitaki, era kacivi, era lumuti. Na ilumu vakalomalagi na mataka ni siga edaidai, na loma ni vale oqo Turaga. Ena vatavata ni veiqaravi oqo, ko ni vakatabuya, ko ni biuta vakatikitiki na dua na aua oqo. Keimami dau nanuma kina na neimami vanua, na matanitu vanua o Viti, na mataka edaidai. Vakakina na kena lotu, kei na kena veiqaravi vakamatanitu. Keimami dau laveta, keimami dau cabora, keimami vakavinavinakataka na mataka ni siga edaidai. Na veika kece sa mai yaco, sa mai yaco oti na Kalou ena nomuni lewa. Keimami kaya na vanua ko Viti, keimami duavata na mataka ni siga edaidai. Ena cakacaka loloma ni nomuni loloma levu Turaga, lako sivi keimami na mate oqo. Sega ni dua na bula me mai kau tani, keimami kaya kina na mataka edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni yalodina tiko vei keimami. Qai vakayadrati keimami na ivakataotioti ni gauna oqo. Na kawa iTaukei ni vanua o Viti. Me keimami kila na cava me keimami vakayacora ena vuku ni nomuni loloma levu Turaga. Ke dua na ka keimami vakayacora, keimami lesu. Keimami lesu na vanua o Viti, matanitu vanua e tolu. Lesu na itokatoka, lesu na mataqali, lesu na yavusa, lesu na vuvale. Keimami sa vakanuinui ka vakararavi ni na vakayadrati na neimami bula vakayalo, vakayago saka tale ga na mataka nikua. Kakua ni keimami wele Turaga, me keimami raica ni lako sivi keimami na mate oqo, me keimami vakawelewele kina. Sa dua na gauna vinaka. Neimami dabe vakavuvale, keimami dabe vakayavusa, keimami dabe vakaitokatoka, keimami dabe vakoro, keimami dabe vakatikina. Me dua na ka keimami vakayacora Turaga, sai koya me lesu rawa na vanua o Viti, me lesu vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni dra. Keimami duguca ka kerea me ubraki tale mada kina na vanua ko Viti kei na yasana e 14, kei na kena veikorokoro, na kena veimataqali. Keimami sa cavuta na mataka edaidai ena vakarokoroko kei na veidokai, ena yalo e vakabauta, ena yalo e vakabauta, na yalo e vakabauta. Na yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga kei neimami iVakabula. Aleluya. Jiova neimami Kalou, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomu loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomu yalodina, vinaka vakalevu neimami Kalou na nomu tuvatuva neimami Kalou ena mataka ni siga. Me vaqo na kena rairai neimami Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na draki. Vinaka vakalevu neimami Kalou Tamaqu ena mataka ni siga. Na ka kece sa caka, kemuni sa cakava neimami Kalou ena mataka ni siga. Dai Tamaqu, kemuni dabe neimami Kalou Turaga, loma ni votavota neimami Kalou, kemuni duavata, kemuni veitauna vata neimami Kalou, kemuni masulaka Turaga na matanitu, na lotu kei na vanua na noqu Kalou, vei ira na gagadre Tamaqu ena mataka ni siga dai. Lako vei keda Turaga, na karua ni ulutaga vei keda neimami Kalou ena mataka ni siga dai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou, keitou vakacaumata na vei kemuni Jiova, ira na veiliutaki na noqu Kalou, na noda vanua ko Viti Turaga, ena mataka ni siga dai. Ka Tamaqu na vosa neimami Kalou na Roma 10:13. O ira na veiliutaki sa vu ga vei kemuni Jiova, ena mataka ni siga dai. Vakakina na nomuni neimami Kalou na tuvatuva kei na masulaka Turaga ira na veiliutaki, na noda vanua ko Viti na noqu Kalou, tekivu vei ira na veiliutaki ena mataka ni siga dai. Na bula ni Prime Minister na nona vuvale, President na nona vuvale na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki vinaka Turaga, sa masulaka neimami Kalou na vuku, na kila ka. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula ni vakanuinui vei kemuni, na bula ni rerevaki kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga dai. Vinaka vakalevu Turaga na ituvatuva neimami Kalou ena mataka ni siga dai Turaga. Me dua neimami Kalou na ka ratou na gagadre kina, me dua na ka neimami Kalou ratou na vakarau kina, me dua na ka neimami Kalou na vakararavi kina, me na vakararavi duadua vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga dai. Vinaka vakalevu Turaga, o ira na ministers na noqu Kalou, vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou na tou bula, na kena qaravi itavi, na kena digitaki ira neimami Kalou, me sua ni cakacaka, liga ni veiqaravi neimami Kalou ena mataka ni siga dai. Sa kere tale ga vei kemuni Jiova na vuku, na kila ka, na ituvatuva ka neimami Kalou ena mataka ni siga dai Turaga. Vakabibi neimami Kalou na kaci tou bula Turaga, me na rokovi, me na dokai, me na vakaceri yacamuni na noqu Kalou ena mataka ni siga dai. Vinaka vakalevu neimami Kalou Turaga, na ciwa neimami Kalou na assistant ministers Tamaqu, sa masulaka Turaga vei kemuni Jiova ena mataka ni siga dai. Sua ni cakacaka, liga ni veiqaravi. Vinaka vakalevu neimami Kalou na nodatou bula Turaga, na kena qaravi itavi Tamaqu, loma ni area neimami Kalou, veiqaravi kina Jiova ena mataka ni siga dai. Sa kere tale ga me veivuke na veiliutaki na Yalo Tabu Turaga ena mataka ni siga dai Turaga, me vakabauta neimami Kalou kemuni Turaga, e keimami tuvana neimami Kalou Tamaqu, na vuku, na kila ka, na ituvatuva ka neimami Kalou ena mataka ni siga dai. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, sega ni guilecava neimami Kalou Turaga na opposition leader ena mataka ni siga dai. All the members of the opposition, kemuni masulaka Turaga na nodatou bula vei kemuni Jiova, ira na veiliutaki neimami Kalou ena mataka ni siga dai Turaga, me na duavata, veilomani na noqu Kalou ena mataka ni siga dai. Cavuraki, cancel-taki na noqu Kalou na yalo ni vakaduidui, na yalo ni sega ni vakabauta na noqu Kalou. Sa cavuraki kei na power kei na kaukauwa ni yaca yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga edai sa masulaka Turaga domobula vei kemuni na noqu Kalou. Era na veiliutaki Tamaqu, era na permanent secretaries Tamaqu. Ena mataka ni siga edai liga ni veiqaravi, so ni cakacaka Turaga. Na vei area neimami Kalou sa veiqaravi kina Jiova neimami Kalou. Ena mataka ni siga edai kere Turaga na vuku vakalomalagi, na veiliutaki ni Yalo Tabu na noqu Kalou, na kena qaravi itavi. Lako curuma ko Viti na dredre na neimami Kalou. Ia au vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga edai Turaga, baleta vakabauta Turaga, kalougata na tamata ko vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Ena mataka ni siga edai sa masulaka Turaga vei kemuni neimami Kalou. Hali na cakacaka kece vakamatanitu, o ira na officers na noqu Kalou, na mataivalu Turaga, na dau komada neimami Kalou. Sa masulaka Turaga vei kemuni, ira kece na officers Turaga. Ena mataka ni siga edai, tu neimami Kalou na navy, o ira tu neimami Kalou na prison, o ira na fire neimami Kalou. Turaga keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova Tamaqu ena mataka ni siga edai. Ni tou bula Turaga, so ni cakacaka, liga ni veiqaravi neimami Kalou, na vanua qo ko Viti Turaga. Ena mataka ni siga edai Turaga keitou vakabauta neimami Kalou, keitou lako curuma na dredre Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na liga ni veiqaravi Tamaqu, all our frontliners workers Turaga. Masulaka neimami Kalou na tou bula vei kemuni. Ena mataka ni siga edai, o ira na cakacaka bogi, cakacaka siga Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai, na yalo ni vosota, na yalo ni qarava na itavi neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou me kakua ni vakararavi na nodatou vuku, me kakua ni vakararavi na nodatou kaukauwa Turaga, me na vakararavi duadua ga vei kemuni Tamaqu. Ena mataka ni siga edai Turaga sa masulaka Turaga vei kemuni Jiova. So beka sotava mai neimami Kalou na dredre Turaga. Vakanadauki keitou na noqu Kalou, loma ni tauvimate, lako curuma neimami Kalou Viti vata kei vuravura Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. So beka sa vakacegu na cakacaka. So beka neimami Kalou Turaga sa reduce taka Turaga na aua ni cakacaka. Io keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, baleta ko lewa na ka kece ga, taukena na ka kece ga na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edai Turaga, keimami masulaka dou bula vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga edai noqu Kalou, na yalo ni vakabauti kemuni Turaga. Na noqu vosa neimami Kalou ka kaya, e au mada ga na isuru ni tokara. Kemuni voleka neimami Kalou. Ena mataka ni siga edai, na veitagi na noqu Kalou, ni tagica Tamaqu na nodatou bula vakavuvale. Vinaka vakalevu neimami Kalou na noqu vosa ka kaya, dou tagi mai vei au, au na rogo yani kemudou mai lomalagi. Au na qai vakatakila na ka lelevu kemudou sega ni kila. Ena mataka ni siga edai Turaga keimami tagica ni tou bula neimami Kalou, dou bula vei kemuni. Ena mataka ni siga edai, veileqa Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, me na sotavi Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga edai, vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Na veileqa, na veitavutu, na veitavo neimami Kalou. Turaga keimami masulaka Turaga vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga edai, lako curuma neimami Kalou na dredre Turaga, especially na economy neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Masulaka Turaga vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga edai Turaga, vakavinaka neimami Kalou na veiliutaki, na vuku, na kila ka, na kena tuvatuva ka, o ira na fisheries, o ira na forestry, na agriculture neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Me na duavata veilomani Turaga. Vakaruataki na yacamuni neimami Kalou. Ena mataka ni siga edai keimami laveta, rokova, vakacecere na yacamuni Jisu na iVakabula. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your protection, for your provision. Father, we thank you for the leaders. We thank you for the government. We thank you for the churches. Father, we thank you for the vanua. We pray, Father, we remember the churches and the different ministries this morning. Father, we pray. We may have a different name. We may worship in a different way, but Father, we have the same manual, which is the Bible. Father, I pray and remember all the different ministries, Father. We pray for the president. We pray for the general secretary. We pray for the leaders, Father, that are leading each and every denomination. Father, this is the time that we must come together as child of the Most High God and join in prayers and join in faith, Father, and pray for the way forward. Father, we pray for the knowledge. We pray for the wisdom. Father, we pray for the integrity. Father, we pray for people that are honest to lead us. We pray, Father God, this morning. We pray for, we remember, Father, the Lotu Wesele. We pray, Father, for the Anglican Church. We pray for the LDS. We pray, Father, for the Assemblies of God, for the Seventh-day Adventist Church. We remember, Father God, the Catholic Church. We remember, Father, the different denominations. We may not call out their name. We pray for the New Covenant. We pray, Father God, for the CMFI. We pray, Father God, for all the churches, different denominations, Father, traditional and mainline churches. We also remember, Father, the covenant movement that are here, including the New Methodist Christian Fellowship. Father, this is the time we come together. We must remember. Thank you, Father God, for this platform. We've seen your hands, Father. We've seen the work of your kingdom, Father. The Qase Levu or the president or the leaders in the churches, Father, have come together in the previous weeks, in the previous days, Father, in one accord, Father, to come and pray, to come and join, Father. And together as worshippers, as believers, Father, as sons of the Most High God, to pray for this country. Father, we thank you for the opportunity. We thank you for touching the hearts and the soul of the leaders of every denomination that have accepted the invitation of our Qase Levu, of our church, Father, to come and pray on this platform. Father, for that, we thank you, Father God. Only you can do that, Father. Because you are the Alpha, you are the Omega. Father, you've been through our tomorrow. You know, Father, what Fiji will go through. And we pray for the churches, Father. Turaga, keimami sa masulaka nodra bula, Turaga, na veiliutaki. Veiliutaki na soqosoqo lotu. Nodra bula na qase levu, na vunivola, o ira na peresitedi, o ira na italatala lelevu, na italatala lalai, o ira na tuirara, na ivakatawa. Turaga, o ira na bete, o ira na brother, o ira na sister. Turaga, au sa masulaka nodra bula na tuirara, na ivakatawa, na italatala lelevu, na italatala lalai. Vinaka vakalevu na liga ni veiqaravi. Nodra bula na dikonesi, Turaga. Au sa masulaka nodra bula na qase, na nau, na youth, na Sunday school. O Turaga, o ira na liga ni veiqaravi. Turaga, qo na gauna me keimami duavata. Qo na gauna me keimami cakacaka vata. Qo na gauna, Turaga, me kau laivi na duidui. Kau laivi, Turaga, na yalo ni veiqati, na yalo ni dusi, na yalo ni sega ni via cakacaka vata, Turaga. Keimami sa cabora, keimami sa lolonuma na lotu i Jisu i Viti na gauna nikua. Ke dua na gauna me keimami duavata kina, qo na gauna, Turaga, na dredre tu qo. Sa rauti kemuni vakavinaka. Ia, Turaga, sa dodonu vei keimami na luvemuni, na veisoqosoqo lotu taucoko, Turaga, to take the lead role, to come together, Father, and display that we serve a one and true mighty God. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisoqosoqo lotu taucoko sara. Au sa masu, na noqu Kalou, na bula ni veiqaravi, na bula ni kena vunautaki na kosipeli, na bula ni curuvale, na bula ni veisiko, Turaga, na kena talevi na veivuvale taucoko sara. Sa masu, na noqu Kalou, sega ni rawarawa. Turaga, eso sa biu na cakacaka, so sa sega ni macala na cava na kakana ena kania. Ia, Turaga, kemuni na dolava, kemuni na cakacaka mana, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veisotavi, na noqu Kalou, ki na soqosoqo lotu duidui, tabana duidui keimami lewena. Sa masu, na noqu Kalou, na mataka nikua, ni kemuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tiniara. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Vinaka vakalevu na katuba e tadola. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na yalo ni veiciqomi, na yalo ni veivosoti, na yalo ni duavata, Turaga. Keimami masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Ni bula vinaka tale mai, ni yadra vinaka. Veikidavaki tale vakadua ena mataka nikua. Vei keda eda sa qai sema mai, vei keda eda sa qai login tiko mai, vei beka na vanua iko sema tiko mai kina, au veikidavaki tale vakadua ena mataka ni siga edaidai. Sa dola tiko oqo na laini, sa dola tiko na talevoni me tauri na qiri, me sa na wasei tiko yani na text, ko e text mai, ko e qiri mai. Kua ni lomalomarua, tiko beka qori so na ka iko lako curuma tiko na siga nikua. Ni qai qiri mai, ni qai text mai. Na naba ga me da qiriqiri mai kina, talevoni dabe se talevoni na 3275136, se naba vakavalagi, na kena vakaviti 3275136. Kevaka iko via text mai, 9072117, se 9072117. Ke tiko nomu text, tiko nomu gagadre, tiko nomu kerekere, qiri mai. Baleta na Gone Turaga o Jisu, ko keitou mai tiko kina mataka nikua, koya na iwali ni leqa kece ga. Leqa lelevu, leqa lalai, leqa cava tiko qori. Dou sa suka mai valenibula, sa tavutu, sa tao. Dau kaya na qase levu, se tavutu ni tao, se tao ni tavutu. Leqa cava e tiko qori, kauta mai vua na Kalou na mataka nikua. Ni o koya e kila, e rawata, e rawa ni cakava kina e dua na ka. Talaqasi, dua na text sa toka qo. Na bula nei Waqa. Ni bera ya tou tara mada dua na qiri qo, kere veivosoti. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Mai Nau. Toka ga na noqu kerekere. Mai. Ke rawa niu masulaki mada ga o yau. Tou mada au cavuta na vakavinavinaka na noqu qiri yani macawa sa oti. Emeni. Na vu ni noqu itilotilo. Au vakavinavinakataka na Kalou ni sa vakabulai au. Emeni. Na kena lako siviti mai e vica na vula. Au vakila toka e dua na ka sa oti noqu itilotilo. Naka. Ia au sa vakila sara ga na siga ga au masulaki kina. Sa mai oti yani na ka e sa oti na noqu itilotilo. Emeni. Au sa cavuta kina na vakavinavinaka vei kemudou na itokani vua na Kalou bula. Emeni. Ena mataka vinaka edaidai. Dua tale tiko ga na noqu gagadre. Naka. E dua na vuce e tiko e Dibiqo. Sa balavu sara mai. E vuce ga me vakataki koya. Emeni. E vaka e mai beta vakadua sara ga na dakuqu, na yavaqu. Kau sa mani nanuma kina ke rawa ni dou veimasulaki mai me baleta na noqu bula. E vakasauri ga na kena vuce mai. Emeni. Ia au, koya ga ya na talatala na nanuma au keri kemudou kina, ke rawa niu masulaki mada mai na tibiqu, yasaqu imatau. Naka. E vuce toka ga mai, au sega ni kila e lako mai vakacava, ia au sa kerekere toka ga vei kemudou ke rawa ni masulaki ena mataka vinaka nikua. Kena ikarua beka ga talatala. Emeni. Vaka dau noqu gum. E vaka e vuvuce toka noqu gum. Vinaka. Sa vica mai na macawa oqo. Au kere tale ga na nomudou veimasulaki ena mataka vinaka nikua. Vinaka, na noqu goneyalewa tale ga sa tekivu vuli nikua. Kerekere e rawa ni masulaki na nona itekitekivu ni loma ni temu oqo. Vinaka. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, na dabe na vakabauta. Iko na raica na liga ni Kalou ni na cakacaka mana. Talaqasi, dua tale ga na text sa toka oqo, waqa malumalumu tiko na pamu ni uto, leqa tiko na kidney, dau tasogo sara tiko na nona icegu. Kerea ni masulaki tale ga. Keimami cuva na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na veidokai ena mataka ni siga edaidai. Keimami dabe na yalo e vakabauta na Kalou, ni keimami vakabauta, neimami itavi na tukuna, neimami itavi na Kalou na vakaiotaka vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Kemuni ko ni qai cakacaka ena maliwa ni vakabauta oqo mai vua na nomuni vada e qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai, vakakina na text. Keimami ciqoma tiko ena mataka ni siga edaidai na cakacaka ni veivakabulai, ni veisereki e nomuni na Turaga ena mataka vinaka nikua. Neimami itavi na vakabauta. Keimami vakabauta kina Turaga na mataka ni siga edaidai. Na veika e qiritaka tiko mai na marama oqo na mataka nikua, na vuci ni jimi ni yavana na Kalou na mataka nikua, vakakina na mosi ni nona gum ena mataka ni siga edaidai. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, ko ni sa kaya oti na Kalou. Veika e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni ena mataka edaidai. Kemuni ko ni tukuna tale ga, matai ni Pita 5:7, ka dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Ena mataka edaidai, vinaka vakalevu na veinanumi ena vuku ni marama qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai. E vakavinavinakataka tiko mai na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai mai na loma ni vica na macawa sa oti na Kalou, na veika e dau kerea tiko mai. Sa yaco na bula, sa yaco na veisereki. E vakatusa tiko mai na mataka ni siga edaidai. Kevaka ko ni sa cakava oti, ko ni na cakava tale, ko ni na cakava tiko ga ena mataka tale ni siga vinaka edaidai. Keimami vakaio kina, keimami ciqoma na veisereki, na veivakabulai ena vukuna na marama qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo e vakabauta. Vinaka vakalevu na yalo e nuinui vei kemuni Turaga ena mataka edaidai. E nanumi tale tiko ga mai na vuvale vei ira na gone era sa lesu i koronivuli ena mataka nikua. Neimami masu, neimami vakabauta na Kalou, ni na salamuri ira na icegu ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka edaidai. Nomuni veivakatawai mai na leqa, na mavoa, na mate kei na vakacalaka. Ko ni na vakalesuya bula na nodra bula i vale ena siga edaidai, me ra vakila ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko vata kei ira. Keimami nanuma tale ga na bula nei Waqa na Kalou, ena vuku ni text e gole tiko mai. E mate ni uto, na veika e mosi tu kina na nona kidney Turaga na mataka edaidai. Dau vaka e lai tasogo sara kina na nona icegu na Kalou. Kemuni ko ni bulia na yago ya na mataka nikua. Rogoca vakavinaka na mataka ni siga edaidai. Ko iko na tauvimate, ko iko na cegu oca, ko iko na kidney na Kalou. Vakaleqai tiko na kina na nona icegu na mataka edaidai. Rogoca vakavinaka, toso ka cakava na nomu cakacaka. Me vaka na ka ko a buli kina Turaga, na ua lelevu, na ua lalai, sala ni dra, na sala ni cagi, sala ni kakana, na ka ni siga, mataka ni siga edaidai. Keimami masu ena yalo e vakabauti kemuni Turaga. Baleta kemuni ko ni sa dau vakarorogo ki na masu e cabo ena vakabauta kei na vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Keimami rokova, keimami doka na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai ena vuku ni marama e qiri tiko mai, ena vuku ni bula nei Waqa kei na gagadre titobu na Kalou ena mataka nikua, na dela ni vakabauta ya. Keimami dabe tale ga kina Turaga ena mataka ni siga edaidai, ni ko ni na cakava na cakacaka veivakurabuitaki Turaga. Me yaco na gauna rau na qiri lesu mai, rau na vakatusa na nomuni vinaka, na nomuni talai kei na nomuni veisereki, ni veivakabulai ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na draki vinaka ni veivakabulai ena mataka nikua. Keimami ciqoma, keimami ciqoma na bula vuavuai, keimami ciqoma na bula e saulagilagi, keimami ciqoma na bula ni veisereki ko ni sa vakayacora ena mataka ni siga edaidai. E cabo na masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko kei na veidokai. Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Ni sa bula vinaka. Mai, ni sa bula vinaka, nomuni kerekere ni veimasulaki. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko. Emeni, ni vosa mai. Bula vinaka talatala. Bula vinaka nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni kua ni sarasara tiko na TV, ni. Bula vinaka talatala. Mai, mai nau, mai, bula vinaka, bula vinaka. Sa rogoci kemuni tiko, mai nomuni kerekere. Au kele batu. Io, mai. Au tubu tiko Duda. Naka, tubu ni dra nau, mai. Tubu tiko Duda. Oi, tubu tiko nomuni dra. Koya nau, se dua tale na ka? Na luvequ qai vuli mataka. Oi, na luvemuni me qai vuli mataka. Koya ga me masulaki, nomuni tubu ni dra vata na luvemuni me vuli mataka. Sa donu ya Nau, e? Dabe na vakabauta na mataka nikua, ni Kalou dau cakacaka mana, Kalou dau veivakurabuitaki. Brother Derek, ni bera ni masulaki ya, dua tale ga na text qo, Metuisela, gunugunu yaqona ni Viti, ka na marijuana kei na drugs. Kerea me masulaki. Ia. Vinaka Nau, ni dabe na vakabauta. Turaga, keitou vakavinavinaka vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vuqa ni qiri neimami Kalou, e qiri mai na Nau ya Turaga. Ni vakabauta neimami Kalou, kemuni Kalou cakacaka mana Turaga. Ena mataka ni siga edai. Keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, keitou vakabauta, sega ni tu vei keitou na cakacaka mana Turaga. Keitou tu ga na vakabauta neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Na vanua keitou masu kina Turaga. Vanua neimami Kalou e sarasara, e vakarorogo ga mai neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Kemuni sa release-taka neimami Kalou na nomu power kei na nomu kaukauwa Turaga. Na vanua neimami Kalou e mosi, na vanua neimami Kalou Turaga e gadre kina Turaga. Me nikua na noqu Kalou, ena vakatusa, ena vakatu na yalo neimami Kalou Turaga, ni kemuni sa rui Kalou vinaka, kemuni sa rui Kalou yalodina. Ena mataka ni siga edai, vinaka vakalevu Turaga na mate neimami Kalou lako curuma ena mataka ni siga edai Turaga, kei na keitou vakabauta kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu, me na cudruvaki na tubu ni dra kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Sega ni dua na vuniwai, sega ni dua na nasi e rawa ni caka vaya. Vinaka vakalevu neimami Kalou na yacamuni Tamaqu ena mataka ni siga edai, noqu Kalou Turaga. Me na bula neimami Kalou kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na bula neimami Kalou na luvena, vakarau neimami Kalou na vuli ena siga ni mataka Turaga. Sa masulaka neimami Kalou na nona bula vei kemuni, veimaroroi, veitaqomaki. Levu na vakacalaka Turaga, sega ni kila na ka neimami Kalou, na ka rawa ni yaco. Ia au vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, ni kemuni Alifa, kemuni na Omeka, kemuni sa lesu mai neimami Kalou na veimataka Turaga ena mataka ni siga edai. Sa kerea neimami Kalou na veimaroroi Turaga, masulaka na vuku, masulaka na ituvatuva vei iratou na gone ya neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, me na duatani Turaga, me na vakanuinui vei kemuni, me na vakararavi vei kemuni Jiova, ni vakila na nona vinaka sa tu ga vei kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula ni taciqu e text tu ga mai Tamaqu ena mataka ni siga edai Turaga. Na ka e vesuki kina Turaga ena mataka ni siga edai, na kana marijuana, na gunu yaqona noqu Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka ni siga edai Turaga. Ni nomu vosa neimami Kalou ka kaya, e sega ni lako mai dau butako me butako ga, ravuravu vakarusa na bula. Ia au vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova, ni neimami Kalou, kemuni kaya Tamaqu nomu vosa, kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara Turaga ena mataka ni siga edai. Kaya Tamaqu nomu vosa, kemuni lako mai vaqara ko sa yali neimami Kalou Tamaqu ena mataka ni siga edai Turaga. Au vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova Turaga, na bula neimami Kalou ni taciqu ya Turaga, ni sa kune na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki, vinaka vakalevu Turaga na veivagalalataki Tamaqu na nona bula Turaga. Na ka e vesuki na noqu Kalou, me na sereki kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nomu vosa neimami Kalou ka kaya, dua na tamata sa tu vata kei Karisito sa buli vou. Vinaka vakalevu Turaga me na yali neimami Kalou na gunu yaqona, me na yali na kana tavako, me na yali neimami Kalou na marijuana, me na yali neimami Kalou Turaga na ka ni vuravura oqo Turaga ena mataka ni siga edai neimami Kalou. Sa vakama vakarusa kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, vakayagataki koya Turaga, me na tukuni yalotaka neimami Kalou Turaga na ka e vesuki sa sereki nikua kei na power kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Keitou masu ena vakabauta vuki ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Emeni. Mai Nau, nomuni kerekere ni veimasulaki. Mai. Au kerekere tiko ga. Io. E rawa ni dou me masulaki ga mai na neirau sasaga tiko vakaveiwatini baleta ni noqu lewe ni vale Turaga, o koya e disable vata e mate ni suka. Emeni. Me kemudou masulaka ga mai na neirau kerekere vata kei na noqu, na luvequ e vuli tiko. Emeni. Vata kei au tale ga na duruqu e dau mosi ruarua tiko, ni dau lako vaqo sa voleka sara ga mosi ni cavuta rawa na yavaqu. Emeni. Au kerea ga na nomudou veimasulaki. Emeni, emeni. Koya Nau, koya ga ya? Io. Vinaka, vakabauta, dabe na vakabauta na mataka. Vei keda tale ga na sema tiko mai na mataka nikua. So beka e disable tiko. So beka e tauvi koya tiko na mosi ni duru, mo mosi ni yago. Sega ni lako vakavinaka. So beka e tauvi koya tiko na tubu ni dra. Tautauvata beka na ulutaga e kerei tiko mai na mataka nikua. Dabe na vakabauta na mataka nikua. Ni Kalou oqo Kalou dau cakacaka mana. Talatala qase, ni bera ya, dua tale ga na text oqo, Josefa, sa yabaki 6, sega tiko ni taubale rawa. Kena ikarua ga ni text, Apisai, tauvimate tiko kei na yalo ca. Vosa minimini tale ga e muri koya voli. Kerea me masulaki. Emeni. Keimami cavuta na vakavinavinaka na mataka edaidai ni keimami lako donu vei kemuni Turaga. Ena mataka edaidai na rua na text e lako tiko mai, Apisai. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, keimami sa masu, keimami cavuta na yaca oqo na mataka nikua. Ka vaka kina na imatai ni text ena mataka ni siga edaidai, yabaki 6, sega ni lako rawa tiko vakavinaka. Kemuni ko ni bulia na bula oqo na Turaga na mataka edaidai. Ko ni vosa kina Turaga, ki na qurulasawa, ki na yava oqo Turaga, na sui, na lewe, na ua, na viciku, na dra. Ke tu na veika e cakacakataki mai na nona loma ni vuvale, na vosa muri, na vosa minimini, na vosa ni yalo ca Turaga, ena mataka ni siga edaidai, keimami tamusuka, keimami tagutuva, keimami vakarusa ena kaukauwa ni dra i Jisu na mataka edaidai, me ubiraki kina nodrau bula na nomuni tamata. Keimami cavuta tiko na yacadrau ena mataka ni siga edaidai, ena vuku ni veivakatotogani ni mate e dau veiveitauvi na Kalou, na mataka edaidai. Rogoca vakavinaka, kemudrau na mate oqo, drau biuta na bula oqo na mataka ni siga edaidai. Sega ni vanua oqori mo drau tiko kina, mo drau veivakatotogani kina ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai. Keimami ciqoma, keimami ciqoma na bula vinaka, keimami vakatusa ena mataka ni siga edaidai. Nomuni kina na vakarokoroko kei na veidokai. Vaka kina na marama qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai. Tu beka na malumalumu ni nona matavuvale, na nona lewe ni vale na Kalou. Tauvi malumalumu tiko ena mataka ni siga edaidai. Vaka kina na nona bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, keimami vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua. Kemuni ko ni kaya na Kalou, na momosi ni yago, na momosi ni sema, na momosi ni duru, ena yaca i Jisu. Drodro na dra, e me vaka na ka e a buli kina ena mataka ni siga edaidai. Sui na lewa, na ua, na viciku, na dra. Mai buradedrau ki na qeteqete ni yavadrau. Turaga, ni cakacaka yaco kina ena mataka ni siga edaidai. Me basika ka kune na bula. Mo ni rokovi, mo ni dokai kina Turaga na mataka edaidai. Kemuni ko ni vosa, ko ni tukuna na Kalou, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga ena mataka ni siga edaidai. Baleta na Same 103 e kaya, ena vaka na kau sa tei na bata ni uciwai, vuataka na vuana na kena gauna. Drau na sega ni malai, ka kece sa dau cakava ena yaco na mataka edaidai. Keimami kaciva na bula e vuavuai. Keimami kaciva na bula e yaco na mataka ni siga edaidai. Me vakila na nomuni vada. Keirau na text tiko mai na mataka ni siga edaidai. Ni yaco na veisereki, ni yaco na veivakabulai. Kevaka e vakabauti kemuni, dabe na yalo e vakabauta, me vaka keitou dabe kina na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu. Keimami ciqoma na veivakabulai, na veisereki ena mataka ni siga edaidai. Mo ni ligiti, rokovi ka dokai kina na Kalou. Cabo na masu ena vakanuinui, ena vakabauta. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Taumada noqu vakavinavinakataki kemudou vakalevu na italatala dou dabe na matanitu vinaka nikua. Emeni. Au a qiri ena macawa sa oti. Vinaka. Cabora yani rau bula vakaveivugoni. Emeni. Keirau tiko taurua ga i vale. Emeni. Mai Dravuwalu, Totoa e Lau, e. Isa, sa bula vinaka mai Dravuwalu. Baleta na neirau tauvimate. Emeni. Ia, au vakavinavinaka vakalevu niu vakila na veisau sa ka yaco tiko vei au. Dina e sa vo tiko na wakatu ni mate. Emeni. Ia au vakanuinui tu ga ni na vakabulai au ga na liga loloma ni Kalou. Hallelujah. Koya ga sa masuta tiko, e, ko kerekere kina vei kemudou na mataka nikua. Emeni. De rawa ni keirau masulaki tale mai vakaveivugoni. Emeni. Ni rau tauvimate. Na vugoqu e bilamila, o koya sa qai tevu, yabaki ga nona curu na kidi, sa tevu tu nona milamila tu. Emeni. Sa biu vuli dole tu baleta nona tauvimate. Au sa kauti koya vakatolu i Natumi i Suva. Emeni. Sega bera ga ni dua na veisau, e. Emeni. Vata kei na nona bula na nona ta, na kena koya gone vei au na ganequ. Me yacova mai qo, koya tiko i Suva, sa bera tiko ga ni sa tevu nona cakacaka, e. Emeni. Koya ga ya, Nau. Vinaka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua. E, brother Derek, ni bera ya, tou vakacuruma tale ga e dua na text mai Nukubolu, mai Savasava, bula ni neitou matavuvale. Kei neitou ta e tauvimate tiko, kena ikarua, o Jone, mavoa tiko na ketena ka curu voli ena valenibula mai Labasa. Me rau masulaki ya mai Savasava vata i Labasa. Brother Derek. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. E kaya Tamaqu na vosa, e vaka sa sega na vakabauta, dredre sara ga na veivinakati. Ko toro vua na Kalou me vakabauta ni bula tu ko koya, e saumi ca ga, e sa vasarai koya ena mataka ni siga edai. Rua na text e lako mai neimami Kalou, e qiri sara ga mai Vanuabalavu ni Lau neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Ena vuku ga ni vakabauta neimami Kalou, baleta kemuni saumi ira Turaga, o ira sa vakabauti kemuni Jiova ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou, ko text mai Savusavu Turaga. Nikua neimami Kalou me na vakila Turaga. Nikua me na vakila me dua na veisau na noqu Kalou kei na noqu bula Turaga. Na ka e gadreva, na ka e vinakata Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, mai Mai TV studio ni Suva na noqu Kalou sa receive taka Turaga. Turaga, nomu power. Sa receive-taka neimami Kalou Turaga na vuavuai, sautu, saulagilagi Turaga, ena nona bula Turaga. Ena mataka ni siga, na ka lako curuma na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga, nikua Turaga, me na vakabauti kemuni Jiova, ena mataka ni siga edai Turaga, na nomu vosa neimami Kalou ka kaya, sega ni dua na ka dredre vei kemuni na noqu Kalou, ena mataka ni siga edai, vinaka vakalevu Turaga, na bula i taciqu ya qiri, e text mai Labasa Turaga, sa masulaka neimami Kalou na nona bula vei kemuni, ena mataka ni siga edai, kemuni kila neimami Kalou na ka kece ga, kemuni kila neitou tucake, kemuni kila neitou tiko sobu, kemuni kila neimami Kalou na gagadre Turaga ena mataka ni siga edai. Vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. E kauta na nona leqa, e kauta duadua ga vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edai. Ena vuku ni vakabauta Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou sa na ciqoma Turaga. Kei na power kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni nau ya. E qiri sara ga mai neimami Kalou mai Vatoa Turaga mai Lau. Vinaka vakalevu Turaga na vakabauta neimami Kalou ena mataka ni siga. Vakatu na marama. Turu na dra balavu na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. E vakasaqara neimami Kalou. E vakalia kina na nona ilavo. E vakalia kina neimami Kalou na ka me na bula kina Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. E kauta donu Turaga na nona leqa neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Tou vakabauta Turaga. Kemuni masu na noqu Kalou. Me na release-taka Turaga na kaukauwa neimami Kalou Turaga. Kei na nona bula Turaga. Vakakina na vugona neimami Kalou. Kei na power. Kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula Turaga. Na ka e gagadre kina. Na tauvimate neimami Kalou me na rusa, me na vakama, kei na power, kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu, ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, vinaka vakalevu Turaga na bula ni vugona na noqu Kalou, ena mataka ni siga edai. E curu milamila na noqu Kalou, ena mataka ni siga edai Turaga. O iko milamila sa curuvaki iko, kei na power, kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu, ena mataka ni siga edai. Turaga vinaka vakalevu neimami Kalou na nona bula, vinaka vakalevu nikua Turaga, me na qai tukuni yalataka Turaga, ni kemuni Kalou cakacaka mana, kemuni sa rui Kalou vinaka Turaga, ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Sega ni guilecava neimami Kalou na bula na ta. E tu neimami Kalou na vanua ko Suva Turaga. E vaqara cakacaka Turaga. Ena mataka ni siga edai. Sa masu neimami Kalou ena mataka ni siga. Nomu vosa kemuni ka kaya. Kemuni na katuba Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou Tamaqu ena mataka ni siga. Kemuni katuba, kemuni dolava na katuba Turaga. Ena mataka ni siga edai noqu Kalou. Me na vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ni vakila Turaga. Na bula na vinaka sa tu ga vei kemuni. Ena mataka ni siga edai. Kemuni laveta rokova. Vakacere na yacamuni Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Mai, mai. Hello. Io, ni bula vinaka. Io, dou bula rai mai Suva. Io, dou bula vinaka mai Labasa. Dou mai Labasa. Mai. Vakavinavinaka tiko ga na itavi sa qaravi tiko mai sana qori. Vinaka. Au kerea tiko ga me dou qai masulaka tiko ga na duruqu vata na dibiqu. Emeni. Mosi tiko ga na dibiqu kei na duruqu. Vinaka. Se ni lako rawa vakavinaka sara tiko. Lako vakalekaleka ga sa oca mai na duru sa dabe. Emeni. Qai kerea tale ga me dou masulaka na tubu ni dra. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Koya ga ya, vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua. Na semati vata tiko e dua na text o Brown, sivia nona veimurimuri, ka na suki kei na gunu yaqona. Sega ni dau vakarorogo, na bula ni viavialevu. Kei na ikarua, masulaki noqu ka ni vuli. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka na qiri e lako tiko mai Labasa na mataka nikua. Nona bula na turaga ya, na mosi ni sema, mosi ni duru, na mosi ni sui. Dina Turaga, ni sa kala sobu tiko na draki ni bula vakayago. Sa masulaka Turaga na tubu ni dra, na mate veiwekani. Sa cudruvi, sa talaraki, cavuraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, so beka era sema tiko mai na mataka nikua. Era lako curuma tiko na tauvimate oqo. Draki ni batabata keimami lako curuma tiko. Mosi ni sisema, mosi ni sui, mosi ni viciko na ua Turaga. Au sa masu ena yaca i Jisu. Sa vosa kina viciko na sui na yalewa. Vakaroti iko, vagalala, vakatikitiki tani na mosi. Kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, na text e lako tiko mai na mataka nikua. Na bula ni gunugunu yaqona, na bula ni talaidredre, na bula ni viavialevu. Au sa masu na noqu Kalou. Turaga, ni qai takoso, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki Turaga. Ena siga levu ni siga nikua. Turaga, me vakadinadinataka dua na gauna me na qai tukuni yalotaka Turaga. Na ivesu e vesuki tu kina Turaga. Ni kaya tiko na iVola Tabu na Luke 1:37. Ka sa dredre vua na tamata, e sa rawarawa vua na Kalou. Turaga, na ikarua ni text e lako tiko mai na mataka nikua. Turaga, ni qai veisereki, ni qai veivakabulai. Nona ka ni vuli, nona ka ni sasaga Turaga, ni toso, ni qai vakayaco ka Turaga. Ni dolava na katuba, na cava beka e sasaga tiko kina, cava beka e tao tiko, sega beka tiko na ka ni vuli, sega tiko beka na ivava. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni kila na vanua e tiko kina Turaga, kemuni kila. Ni qai cakacaka mana, ni qai veivakarautaki, veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, me ratou na vakadinadinataka ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dau loloma e dua bau ga. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa yadra vinaka. Kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Mai, ni vosa mai. Hello. Io, mai Nau. Au kerekere tiko la. Io, mai na kerekere. Na duruqu e sa na imawi, vakatale kina sa na imatau, ia vakalevu ga na yasaqu imawi. Dau tu cake dredre meu lako. Meu lako e via dredre tiko, au sa kerea la meu vukei me oti na mosi ni duru na yasana imawi. Koya ga ya na. Vakalevu sara. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua. E Talaqasite, bera ya, dua na text tale ga e tiko qo, neitou ta sa biuti keirau tu vakaveitinani ena vuku ni lasa i tuba, sa bese tale na lesu mai. Kena ikarua, na knee pains, veimataqali vata ga na nau e qiri tiko mai, na mosi ni duru, na knee pains for Suria. Kere me masulaki ya Talaqase. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ni keimami ciqoma, matata vei keimami na veika e kerei tiko mai na mataka ni siga edaidai. Qai sega vakacava ni matata vei kemuni, kemuni sega ni sa didivara vakadua. Mo ni rogoca na gagadre ni kere bula na mataka ni siga edaidai. Vua na nomuni vada e qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai. Na veika e dau mosi mai na duruduru ni yavana ki na nona bula Turaga, vakabibi ki na yasana imawi Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami vauca ka vakarota na sui, na lewe, na ua, na viciku, na dra mai buradelana ki na qeteqete ni yavana. Toso mo cakava na nomu cakacaka me vaka na ka ko a buli kina Turaga. Me ra drodro vakavinaka tale na dra, me oti na mosi, me oti na davo ena idavodavo ni tauvimate na mataka edaidai. Me duri na nomuni vada na kaukauwa kei na bula vinaka ni na vakatusa ni ko ni sa vakavuna na veika kece oqo na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na bula ya, vinaka vakalevu na bula ni veisereki keimami ciqoma na mataka ni siga edaidai. Keimami masulaka tale ga Turaga na marama e qiri tale tu ga mai. E vakaraitaka tiko mai ni sa biuti rau na nodratou ta na mataka edaidai. Sa bese ni lesu mai na yalo ni lasa i tuba, na yalo ni viavialevu, na yalo ni dokadoka. Ena yaca i Jisu keimami tagutuva, keimami tamusuka ena mataka ni siga edaidai. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina na Turaga, e koto na nomu itavi mai vale. Koya e yalayala kina na mataka ni siga edaidai, lesu ki vale. Ko iko na yalo e viavialevu, na yalo e qaciqacia na mataka ni siga edaidai, na yalo ni sega ni via lesu, na yalo ni sega ni via vakamalumalumu. Rogoca vakavinaka na mataka ni siga edaidai. Lesu ni koto na nomu itavi e dodonu mo lai qarava. E kacivi iko kina na Kalou na mataka ni siga edaidai. Maroroya na bula ni vuvale oya na mataka nikua. Nodrau vakabauta ni rau qiri tiko mai na mataka edaidai, rau text tiko mai na Kalou ni rau kila ke sa oti na inuinui ena vuravura oqo, kemuni e dua ko ni tiko na Kalou, keimami vakanuinui kina ka vakararavi kina. Na Kalou ni lewe vuqa, na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakanuinui ka vakararavi kina na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na isau ni masu, vinaka vakalevu na isau ni veika kece ga keimami tagica ka duguca na mataka edaidai. Mo ni vakayacora kina Turaga na cakacaka ni loloma ni ligamuni Turaga na yakavi edaidai. Na mosi ni duru na Kalou keimami vakatusa ena mataka ni siga edaidai me bula, me bula na nomuni tamata, me bula na nomuni vada. Ena kaukauwa ena yaca i Jisu na mataka ni siga edaidai. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Sa cabo na masu ena vakanuinui, na vakarokoroko, na veika kece e cauraki ena mataka edaidai. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. E, brother Derek, e vica na text tiko qo, mosi na yavaqu i matau, tubu noqu dra ka buawa tiko na mataqu. Matai ni text ya. Kena ikarua, Josua, sega ni dau vakarorogo i vale, ka dau muri ira tu ga na nona ilala. Kena ikatolu, Josefa mai Wainivula, vuce tiko na ligana kei na yavana i matau. Tolu na text ya, brother Derek, me masulaki mada. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na vosa neimami Kalou ka kaya na Aisea 59, sega ni lekaleka na ligamuni me ia na vakabulai, se dudu na daligamuni me na rogoca na nodaru tagi ena mataka ni siga edai. Turaga, kemuni tagi, kemuni kacivaka na yacamuni Jisu, na vosa neimami Kalou ka kaya, those who call by the name of the Lord shall be saved. Ena mataka ni siga edai Turaga, kemuni text na noqu Kalou, vakabauta Turaga ena mataka ni siga edai na noqu Kalou Turaga, kemuni na ivakabulai ena vuku ga ni vakabauta na neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, tolu na text yani neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, na gagadre neimami Kalou Turaga, vakaamui neimami Kalou Turaga, me na vakabulai Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na mosi ni yago Turaga, nikua na noqu Kalou Turaga, me na receive-taka neimami Kalou na healing kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Na bula ni brother ya Turaga, e vesuki na neimami Kalou na ka ni vuravura Turaga ena mataka ni siga edai neimami Kalou, na ka caka vu ni ca, nikua vu ni ca, sa sega nomu tikitiki Turaga, loma ni yago oqo, me na tu neimami Kalou na Gone Turaga o Jisu Karisito na nomu bula ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga na nona bula, me na ciqomi kemuni kei na nona Turaga, na nona iVakabula Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula ni brother ya Turaga ena mataka ni siga edai. Text tale ga mai na noqu Kalou mai Wainivula Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga, na nona bula Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou Turaga, na ka e vesuki kina Turaga me na sereki kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Tu beka na ka ni vesuki neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Ira na lala Turaga ena mataka ni siga edai, vesuki na nona bula. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga me na sereki kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami na qai dolava na katuba vei koya na noqu Kalou, baleta na nona vinaka, na nona bula sa tu ga vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na neitou bula Turaga, nikua sa received-taka Turaga kei na pawa kei na kaukauwa me na veivakabulai neitou bula Turaga. Laveti, rokovi, dokai, vakacegui ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. E talega se vica na text tiko oqo, gagadre me tara e dua na neirau vale me keirau vakaluveni talega. Nodrau gagadre ni tara vale kei na vakaluveni matai, kei na ikarua, dua na gagadre au dabe tiko kina me vukei au kina na Kalou. E dabe kila tiko, kei na ikatolu, neimami kisi ni veilewai na ATS me vakarautaki kina na Kalou. Ni bera ya talega se dua na qiri tiko oqo, ni sa bula vinaka. Mai, ni vosa mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ia. Mai Nau, ni sa bula vinaka. Dua ga na noqu kerekere, kerea tiko ga na nomudou veimasulaki. Emeni. Na neitou tasa, e sa katolu ni macawa oqo na nona davo tiko. Emeni. Io, kerea tiko ga de rawa ni masulaki tiko na duruna, na yavana, e. Emeni. Vaka me veitokiyaki tiko na mate qo vei koya, lako i na mataka nikua qai yadra tale mai sa mosi tale mai na tabana. Oi. Na duruna e vuce vaka kina na noqu last hour. Emeni. Io, nikua qai taroga na nona leave vale ni cakacaka, ratou tukuna mai se bera mada ga ni tara nona leave na vula qo. Na yabaki qo sa tukuni mai sa vo ga e rua na siga ni nona leave. Emeni. Qai lako mai na kena isau na macawa sa oti, kauti na sick sheet, sa musu mai na kena isau. Emeni. Kerea ga na nomudou veimasulaki, de rawa ni takoso na Yalo Tabu ena vuku ni veika e sa mai lako curumi tiko qo. Vei koya na nona vanua ni cakacaka. Vinaka. Koya ga ya, Nau? Koya sara ga ya, ko kerekere tiko na nomudou veimasulaki. Vinaka, dabe sara ga na vakabauta, dabe na vakabauta na mataka nikua, ni ka kece e rawata na Kalou, ka kece ena takoso kina na Kalou. Talatala qase. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga na mataka edaidai. Na yalo ni vakatutusa, na yalo e cavuti tiko na mataka ni siga edaidai vua na marama ya na mataka nikua. Ya na ka e vakabauta na Kalou, e qiri mai kina na mataka ni siga edaidai. Ko ni vakarorogo, keitou matataki kemuni tiko Turaga na mataka edaidai. Baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ke musu na isau, ke lailai na aua ni cakacaka, na ka kece oqo e vakarorogo vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu na Kalou ena loma ni vuvale ya, vua na marama Vada qiri tiko mai na mataka edaidai. Ke sa sega na inuinui, ke sa sega na vanua e vakararavi kina, me vakararavi vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai, me kila ni tiko e dua na inuinui, ni sa oti na inuinui ni bula oqo, e kaya na dina ni nomuni vosa na mataka edaidai. Koya keitou tekivu kina na Kalou, ko Jisu na iwali ni leqa vinaka duadua. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu ni kauta donu mai nona leqa na marama ena mataka ni siga edaidai. Ke sa lailai na isau mai na vanua ni cakacaka, ke musu na aua ni cakacaka, ke yaco tiko na tauvimate na Kalou, sega na ka e biu dela ni teveli, se dua na ka e vakarautaki na loma ni vuvale, me ratou marautaka vakaveiluveni ena vuku ni cakacaka ena mataka ni siga edaidai. Keimami kaciva na sala e vuavuai. Keimami kaciva na Kalou na nomuni veivakalougatataki ena mataka ni siga edaidai, me yaco tale ki na loma ni vuvale oqo, me ratou na vakadinadinataka ni sega ni dua na ka sa veisau kevaka ko ni takoso, ko ni tiko kina Turaga ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na text e gole tiko mai vei rau na veiwatini, rau kerekere tiko na Kalou me rau vakaluveni. Sa balavu na gauna ni tiko. Keimami sa masu ena mataka edaidai, kemuni ko ni sa cavuta oti Turaga, ni tubu ka vakaluveni na Kalou ena vanua drau tiko kina, baleta na vuvale ko ni tekivuna na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, na cava e vakalatilati tiko, vosa muri, na vosa minimini, ena mataka ni siga edaidai, keimami sa kaciva na Kalou na yalo e vuavuai ena mataka ni siga edaidai, na vua ni ketena, me vakalesui Turaga, me vaka na inaki ni nomuni yava e buli. Keimami vakanuinui ka vakararavi kina ena mataka talei ni siga edaidai, na veika tale e koto ena vuku ni nodrau vale rau sasaga tale tiko ga kina Turaga. Na gagadre titobu ni lomadrau ena mataka ni siga edaidai, me rau kauta tale vei cei na nodrau leqa ni sa tu ga vei kemuni na gaunisala kece ga ni bula ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na veisotavi. Vinaka vakalevu na veisotavi na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na sotava na vuvale e vica keimami laveta vei kemuni na mataka edaidai, kei na vei text tale ga Turaga ena mataka e siga edaidai, na nodratou sasaga, nodratou gagadre, nodratou vakavinavinakataka na Kalou, ni kau donu vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Keimami masu, keimami vakanuinui, keimami vakabauta Turaga ni ratou na sotavi, eratou na qiri lesu mai me ratou na vakatusa ni sa i kemuni na vu ni veika kece ga ena mataka ni siga edaidai. Ni rokovi, ni dokai, ni vosa vinakataki kina na Kalou. Qo na masu keimami sa mai cavuta, keimami cabora, keimami kaciva kina na bula e vuavuai, na bula vinaka, na bula e saulagilagi. Mo ni rokovi, mo ni dokai kina Turaga. Sa cabo na masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. E, bro Derek, dua na text tiko qo, e. Na kisi ni veilewai mai na ATS, me veivakarautaki kina na Kalou. Emeni. Kena ikarua me masulaki na sagaqu e tauvi milamila tiko. Kisi mai na ATS, dua e kerekere tiko mai na sagana e milamila, kena ikatolu, na momosi ni yagoqu kei na noqu itilotilo. Kisi ni ATS, milamila, na sagana vata kei na nona itilotilo, momosi ni yago. Brother Derek. Turaga, keitou vakavinavinaka vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Ka tamaka na nomu vosa na Aisea 55 tikina e 6. Dou vakasaqarai Jiova se kunei rawa. Dou masu vua ni koya se voleka tiko ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou, neitou vakabauta Turaga ni nomu vosa neimami Kalou ka kaya, e yawa mada ga na isuru nodatou kara, kemuni voleka na Kalou ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena mataka ni siga edai, vuki text ya Turaga ena mataka ni siga edai, noqu Kalou, e mosi tu na yago, mosi mai neimami Kalou na tilotilo Turaga ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Nikua na noqu Kalou, ena vakabauta ni sega ni dua na ka dredre vei kemuni ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula. Vinaka vakalevu neimami Kalou na nona vakabauta Turaga, ni vakabauta kemuni cakacaka mana kina neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga edai Turaga. Vaka neimami Kalou qiri tu mai Nadi Tamaqu ena mataka ni siga edai. Vaka neimami Kalou cakacaka Turaga vaka na ATS Tamaqu ena mataka ni siga edai. Au vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai Turaga, na kisi ni veilewai na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na ka ratou lako curuma na noqu Kalou. Nikua Turaga me dua na veisau. Nikua na noqu Kalou me na vakila na Kalou e bula, na Kalou e lewa na ka kece ga, na Kalou e taukena na ka kece ga Turaga ena mataka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ena vuku ni vakabauta ena mataka ni siga edai noqu Kalou, me na qai tukuna yalotaka Turaga, sega ni dua na ka e rawa ni vukei ira, sega ni dua na ka e rawa ni vakabulai kina, na pawa ga kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Baleta kemuni ga na wa ni leqa neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Masulaka Turaga na nodatou bula vakavuvale Turaga. So beka na ka ratou lako curuma na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Kemuni masulaka neimami Kalou na nodatou bula vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai Turaga. Me na duavata me ratou na veilomani mata Turaga. Na nomu vosa neimami Kalou ka kaya, kalougata na tamata ko vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga ena mataka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou ko text mai ya ena mataka ni siga edai Turaga, na nona bula neimami Kalou e mosi beka na yago. Turaga, vinaka vakalevu neimami Kalou nikua Turaga ena mataka ni siga edai, me na ciqoma na bula Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Na ka e vesuki na noqu Kalou me na sereki na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka ni siga edai Turaga, me na vakabauta neimami Kalou ni kemuni ga na wa ni leqa Turaga ena mataka ni siga edai. Kemuni laveta, rokova, vakacere yacamuni Jisu na iVakabula. E, talatala qase, dua na text qo, o Inoke, Koleta kei Drena, ratou tauvi varivari tiko, eratou sa vakasukai mai na koronivuli baleta na bibi ni mate qo, mai na bura deladratou kei na yavadratou. Na mate ni varivari, mate ni milamila, sa tauva tiko na nodratou bula na gone qo. Kena ikarua ni text, na vakavinavinaka ni sa bula vinaka o Marisilini, ni sa mai oti vua na vuataki dra. Kena ikatolu ga, Apakuki, Litiana kei Simeli, sa vakarau tekivu na vuli. Dua na mate ni vukavuka, kena ikarua, kena ikatolu tiko ga, Apakuki, Litiana, na sa vakarau tekivu na vuli. Kei dua au kila e lua raki dra tiko beka. Talatala qase. Keimami cuva na vakavinavinaka, na vakarokoroko ena mataka edaidai. Tolu na text veitaravi keimami ciqoma tiko ena mataka nikua. Veika era tusanaka, na veika era vakaraitaka mai na Kalou, na vuku ni mate dauveiveitauvi, na mate ni milamila Turaga. E vakatotogana tiko na nodratou bula na veitacini ya ena mataka nikua. Keimami sa masu na vuku ni itavi vakavuli eratou veiqaravi kina. E vakataotaki tiko na vuku ni mate ni milamila oqo Turaga. Keimami sa masu, keimami cavuraka, keimami vakarusa ni ratou sa vakasukai mai koronivuli Turaga, na vu ni cakacaka ni veivakatotogani ni mate oqo. E sega na nomu tikina ki na nodratou bula na gone oqo ena mataka ni siga edaidai. Oqo ratou na ibulibuli ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masu na Kalou na gagadre ni via bula, gagadre ni via sereki ena mataka ni siga edaidai. Ni yalovinaka Tamaqu, ni qai cakava na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai, me ratou vakadinadinataka ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko vata kei iratou na mataka edaidai. Vaka kina na ikarua ni text ena mataka ni siga edaidai Turaga. Keimami laveta tale ga vei kemuni na vakanananu kei na kena gagadre. Titobu ni lomadra na Kalou na mataka ni siga edaidai. Tu na veika era nanuma, tu na veika era cauraka tiko mai na Kalou na mataka ni siga edaidai. Ia Turaga, na neimami vakabauta ni keimami sa vakabauti kemuni Turaga, e kaya na dina ni nomuni vosa, dredre sara me keimami vinakati kevaka e sega na vakabauta. Na mataka edaidai, ena yalo e vakabauta ya keimami dabe kina na mataka nikua. Ka vaka kina vei iratou na text tiko mai na mataka ni siga edaidai, keimami yalo vakacegu Turaga ni na rawa na bula, ena rawa vakalevu sara baleta na draki ni vakabauta keimami dabe kina ena mataka ni siga edaidai. Na ikatolu ni text na Kalou ena mataka ni siga edaidai, keimami vakavinavinakataka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga na nodra lomadei, nodra yalodei na Kalou, me ra nanumi kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ke sa cava na kaukauwa vakatamata, na vuku vakatamata, ke sa cava na kila vakavuniwai, kemuni na Turaga, na mataka ni siga edaidai keimami vakabauta ni sa i kemuni nodra vuniwai na vuniwai, veika kece ga me baleta neimami bula na tamata e koto ga vei kemuni. Na kena isau na mataka ni siga edaidai keimami vakararavi kina, Jiova ni lewe vuqa. Kemuni ko ni kaya, Jisu na iwali ni leqa vinaka duadua. Ena mataka ni siga edaidai, na veitauvi mate duidui eso, text-taki mai, e qiritaki mai na mataka edaidai, na veigagadre duidui eso era laveta mai na Kalou na nomuni vada, nomuni tamata, ni ra tusanaka mai na mataka edaidai. Keimami tusaqata taucoko ena mataka ni siga edaidai me vakamai ka vakarusai ki na dra na bukawaqa, sega na nona ivotavota ki na bula oqo, baleta na bula oqo ko ni bulia, Turaga. Na qo gona na nomuni vale na Kalou, na vale ni Yalo Tabu, me dau tiko ka rokovi, vakarokorokotaki kina na yacamuni, Turaga Jisu, ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na veisereki. Keimami ciqoma, keimami kaciva na bula vinaka, na bula e saulagilagi ena mataka edaidai, me laveti, me rokovi, me dokai kina na Kalou na cakacaka ni ligamuni. Ko sa sega ni lekaleka vakadua ena mataka edaidai. Sa cabo na masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko kei na veidokai, ena yaca i Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni. E, brother Derek, e vica na text toka, dua, Simeli, bula ni cudrucudru kei na gunugunu yaqona kei na kanakana tavako, muri koya tiko a dau yalo velavela. Simeli, gunu yaqona, kanakana tavako, na yalo velavela. O Esala kei na ilumu ena bula ni vakatevoro. Aleluya. Kena ikatolu ga, nodra bula na gonevuli e vusa o Drekeniwai ena ivesu ni sega ni kila rawa na wilivola kei na veimalumalumu tale eso mai Drekeniwai. Emeni. Turaga, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vuqa ga ni vakabauta Turaga, o ira na gonevuli neimami Kalou mai Drekeniwai ena mataka ni siga edai, noqu Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka ni siga edai, na ka ratou vesuki kina Turaga. So beka na caka sausau, so beka na vakatevoro Turaga. O ratou curuma neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou nikua Turaga, ena vuqa ga ni vakabauta Turaga, me na sereki neimami Kalou Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai Turaga. Nikua na noqu Kalou, sa sovaraka neimami Kalou na veiliutaki ni Yalo Tabu na nodatou bula Turaga ena mataka ni siga edai neimami Kalou, me na tu na vuku, me na tu na kila ka, na katuba tadola na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga nikua, me na marau o ratou na vuvale, me na marau na kolo na noqu Kalou, me na ka e vesuki Turaga na gauna dede Turaga nikua, me na sereki Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou na bula ni taciqu ya, text tale ga mai na noqu Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. E vesuki neimami Kalou na ka ni vuravura oqo Turaga ena mataka ni siga edai na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na mataboko vakayago Turaga, na kanakana tavako, na gunugunu yaqona na noqu Kalou, kei na nikua na noqu Kalou Turaga, me na cevuraki, cancel-taki Turaga kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga ni sa lutu na nomu vosa, e tu na vakabauta na noqu Kalou ena mataka ni siga edai, na nomu vosa ka kaya ena Joni 15:3, ko na qai samaki ga e vuqa na noqu vosa sa vosataki vei kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sureta mai Turaga ni vei keitou na kaukauwa Turaga, keimami butuka neimami Kalou na cakacaka kece ni butobuto neimami Kalou ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka kece vakatevoro, sausau yaqona Turaga ena mataka ni siga edai na noqu Kalou, kei na pawa kei na kaukauwa ena yacamuni Jisu. Rusa laivi kei na nona bula Turaga. Vinaka vakalevu neimami Kalou nikua Turaga, me sa ciqoma neimami Kalou na katuba tadola. Vinaka vakalevu Turaga na vuavuai. Vinaka vakalevu neimami Kalou na nona bula Turaga. Laveti, rokovi, dokai, vakacegu ena yacamuni Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou Turaga na text tale ga mai Tamaqu ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou na nona bula, na nona vakabauta Turaga, me na vakila Turaga na nona bula na vinaka sa tu ga vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu neimami Kalou, keimami qai dolava na katuba, na sautu vuavuai kei na sau lagilagi Turaga ena mataka ni siga edai neimami Kalou, mo ni laveti, mo ni rokovi, vakacegu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ka ni sa mai toboki keda ko gauna na mataka nikua. Vakavinavinakataki na nomuni bula ni sema tiko mai na mataka nikua, qiri mai se text mai, vakavinavinakataki. Qai nanuma ga kevaka o sa vakabulai, sa sotavi nomu gagadre, qai qiriqiri mai se qai text mai, baleta nomu tuku ni yalo ena veivuke ki vei dua e lako curuma tale tiko ga na dredre. Vakavinavinaka levu ki na Mai TV, bula ni veiliutaki, Stanley Simpson, vaka kina vei koya na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu, New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena mai vakarautaki dua na vatavata vaqo me vakayacori kina na veimasulaki. Masulaki o Viti, vuravura, masulaki na veileqa kece ga. Vakavinavinaka vei iratou na transmission team, vei iratou na veiqaravi na valenivolavola ni Mai TV. Vei keitou na italatala, keitou veiqaravi tiko nikua, sa ka levu na vakavinavinaka. Ke sa ka levu na vakamuduo vei kemuni na biuta vakatikitiki nomuni gauna, biuta vakatikitiki na dua na yau oqo, mo ni sema mai kei na Miracles Do Happen ena mataka ni siga nikua. Ni nanuma vinaka sara tiko, keitou tamata ga, Ni so na ka e lako curumi tiko, sotavi tiko na dredre, na dodonu meda raica na noda iVola Tabu. Kevaka iko sa sega tiko ni lotu, au encourage-taki iko, vaqara dua na nomu valenilotu. Kevaka sega ni dua na lotu kina, vaqara dua na valenilotu ni New Methodist, me iko sema kina, me iko lotu kina. Baleta na ka e veimasulaki tiko yani, tiko tale ga na noda tikina o keda eda masulaki meda vakayacora. Na siga nikua, mai vei keitou na timi ni veiqaravi, sa vakavinavinakataki vakalevu. Ni kalougata, ni qaqa tiko ena siga nidai. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.